Laju kita bukahan. Laju Kau harus memikirkan aku. Ikam aja yang buka. Kenapa kayak itu? Ikam aja gini yang buka. Demi keselamatan Ikam Jomel. Ikam mah kayak pak. Lawan jahit. Ikam harusnya peduli akan aku. Tapi aku peduli lawan Ikam. Amun Ikam peduli lawan aku, Ikam gini yang buka. Tapi kabarin aku lah. Pasti Mel. Jangan kadar. Lah. Sejak pertemuan itu, ku selalu terbayang dia, wajahnya tersenyum bersungguh, seolah-olah hanya dia yang Gimana Ikam beginian? 3 bulan sudah meninggalkannya. Tentang lantung udah di Banjar. Kayak ini guys sekalinya Ikam berjanji mendatangi aku. suatu saat milikinya. Happy banner gini-gini. Ya apa nih? Pina berduit ini happy nih. Kalau nangkap jam besar nih. Aku nih mau berduit di sana kayak karena mungkin tadi nggak tahu kawan. Malam janji menunggu minyak lintah seton. Iya kan bebas Mana kita. janjinya? Siapa itu? Bilang nunggu ada minyak lintah nih. Kan naik. Wih nah. Ayo. Mau ke Kemana kita nih Mal? Sana kah? Harus tujuan nah. Cari yang nang meja. Lah. Emang Sana, di bujur tuh. nang lo. Udah kulit lagi nah. Ini banyak tuh. Itu nah. Sana. Aman. Atelah. Kayak apa ya? Kenapa jadi sate? Aku minta minyak lintah tadi, traktiran minyak lintah, sakardus. Minyak lintah togin malam. Tah, Kita siang makan sate dulu. nyawa nih janji aja, ngomong doang. Nyawa nih kerja beda lawan pejabat-pejabat nang di luar sana tuh. Beda. Kecewa aku. Aku tuh kan PWG kayak buahnya tuh. Wih, ada sate nah. Ini kan itu yang masih ini daging lah. Konyo ah. Oh, saya Bu Jamil. Tolong kok. Lain boy, ini karena kenal ini siapa nih? Santai lo. Aku nih bos Ikam. Wah, bos kini attitude-nya kada baik lalu. Lebih lalu kami jumpa. Lain nggak percaya nak. Bos kami itu lama awalnya. Iya lama ini sudah latihan jumba. Jumba. Kami dari mana asalnya sekarang? Thailand wakap nih nikap ya sana wantai. Ikam kada melihat kan? Muhabian kada bungas. Sakit Muhabian kada nih. Ulang ini. Jangan tap. Tap. Sakit nah, antu nenek. Nah. Ah, mati nenek. Duduk ke kanan kan. Gua mana? Kanan duduk. Saya mana tadi? Kan tadi pandang. Mau aku bos kah, bujur kah?
Aku nih bos ikam di Thailand langsung. Kami TPA mana Bang Rik? TPA pos 3. Lain, kami CPK Hunapa Kelamboyan. Alalak 7. Kalau Ikro kami belajar. Iko aku langsung nyasin. Mau yasin kah? Tuhan raka ya sih masih. Mun Menbujur ikan bosku. Tahu lah kode agen kami. 268 367. Tahunya nomor cawat lah. Iyalah 36B. Siapa nih? Tanya aja kali tak. Siapa percaya kah? Yakin enggak? Jadi tujuan pian ke sini papan. Bang. Kotan juga maksudku ke sini aku anak mambe administrasi boneka maaf get. Administrasi. Ya sudah ganti kah itu maksud aku. Upgrade kau upgrade dalam pian. Aku begade. DB Upgrade. touch. Upgrade kan. Lain nyenang aja. Ini kacamata Kamu ikam. bercewek juga lah. Ada yang semut tuh. Nah, kadang ganteng, nampak adabnya. Bukan tuh. Jadi mana ada di kita? Oh, sebasa basil aku nih. Ini muka kayak takaran bagas bojo nenek. Ini main mau tembak saya. KTP kau lah. Kada KTP tuh singkatnya KTP pintai kam. Oh, bakal KTP musim lagi main nenek. Lucu bos kita nih lah. Santai, lawan Banyak anu Viagra Tanya mana? Di ketika mau sampai pandai ketika mana di ketika di ketika mana? Kena kalau mau berarti administrasi. Aku mandap di kantong nih. Cari baju-baju penting. Ini aku sih. Man. Ada met dompet ulun enggak? Takut nih paman mana? Takut nih paman lagi. Mana? Hah? Ada kunting Mana yuk? anaknya. Mana yuk? Jangan bergaya aku nih sios. Ayo bergaya aku sios. Longor lah pian bos. Sedikit. Dompet juga ada juga kan. Sama aku udah juga. Mana? Dapat juga ada mas saya. Ada urusan ada. Cari baju-baju. Kemana bagaji? Kak ada. Gaji besar. Udah 3.000 sehari kam. Saya makalnya lah. Saya makali bos nih. Tanya kan aku nggak ada Tadi bakal, ada aku tadi. bilang nggak ada bakal. Maka tadi ada dompetnya. Lain bos saya. Iya udah bos juga. Ikam lihat di sini mau ikam. Ini bos. Jangan kesana berarti kamu baju-baju di mana ada tikam. Pakai kayak tadi kami penyanyian. Gini. Nih, hanya dapat gaji. Ada tadi tuh mengipak kah? Tahu jauh kok. Mungkin pop nenek. Linian nih pak. Bisa. Dah. Buka ulang Nah, kau ini mencari di ketika bukan cerita ikam. Ini kan di dalam dompet itu ada mipok. Dan epok, Ipok ini kalau sini ipok. kenceng. Utang-utangnya kok kak. Jadi kayak apa? Mau mak banner apa sih? Hilang. Pokoknya sampai dapat kita mencari kayak caranya. Aku nih tahu ada supaya kau aku maget administrasi. Administrasi. Iya itu pindah Tapi- ke kata-kata nih kamu tuh. Kami pegawai kan perlu itu bos. Terus Yang penting dapat penjahatnya. Kerja nyata. Adikat tuh kan perlu bos. itu nggak kena aplikasi kena aplikasi kau Biar dia pegawai di Dutamul apa? Aku pindah pulau ikam kena ke Thailand. Kap, nah tai, cing pintar tai, mau tai. Bukan cuma pulang lah. Jaga gaya bos ikam. Kerja bos. Siapa tampan lah? Jadi intinya kayak gini ya bos. Jadi insya Allah atas izin Allah usahakan dapat nih. Innahu ala zalika lasyadid. WhatsApp bro. Pokoknya minggu kena, aku udah mau tahu aku dapat. Oke. Mungkin itu aku Siap. cewek lah. Mana bos? Bisa kan udah? Nah, biasa gitu. Woi. Ondek. Abang ngonya Abang di ngonya. bawahnya. Ya Allah, Tata belum lalu. makan lagi. Sudah cok pulang. Caklen bos tuh habis deh. Ngapa ya? Udah acak giginya. Siapa nih? Jangan bangsat. Bayar kita ya, Pak. Dompetku hilang. Betul, Edi, apa? Asaku yang mengambil dompet kita nih yang bina merujuk tadi. Hah? Lojok. Binanya merujuk. Merujuk. Di Kamu ngucap tadi. Yang mana tadi? Yang mana? yang merujuk kita tadi ada yang kita punya tamu berdua. Siapa nih? Bukan kayak karbitan lah duman tahun baru tuh. Bukan ya? Hah? Bukan ya? Ah juga dong bukannya. Maju mana? Yang ini ya. Sudah bisa bener kan terus? Bener dari basinya ini. Kamera per habis ya. Ini nah. Bayar sate bayar. Bayar lu. Sate bayar. Buka ke mana? Buka bayar. Tadi mencopet. Anda melihat ikam tadi mencopet. Reda apanya? Anda melihat mata terperongan nyo tadi mencopet lakian berdua tadi. Reda kenapa? Ikam salah mata. Maras-maras. Nyo kira Anda buta. Aku pada
copet, bujur nah. Udah melihat. Kamu copet kenapa gerak? Abangnya tuh lagi cari Bana Rai. Pada buka khusus. Burungnya, aku sudah 3 hari gak ada makan. Masih nah. Bujuran kah? Makasih. Bujuran. Nak umpat kada. Makasih. Kenapa? Halo. Tuh. Kamu tahu lah siapa yang ngajak bawa operasi di daerah sini. Kamu bukan ada salah itu ngornya Basna. Kami tadi kehilangan dompet di daerah pasar sini. Siapa tahu kamu tahu pelakunya. Iya Basna juga ya Basna. Basna ngornya Basna. Itu tuh orangnya tuh biasanya di para pasar nang kumuh-kumuh nang orang banyak menjual anu tuh nah burung. Oh. Aja. Makasih dulu infonya sana Pak. Aja. Sama-sama. Waalaikumsalam. Apa yang telepon lu? Yang dua kawan kita Bahari. Apa jadinya sih? Kau yang pelakunya sebelah. Jarnya tadi. Ini kawan mana? Dicarikan. Tapi di telepon tadi suaranya bapak kai ya. Pian gas ya pak? Lain tuh. Beban yang kai yang mesum tuh. Mirip bakal suaranya. Kita kesana kah? Ayo, aku wearin ya. Terus wearin ya. Duduk aku. Hut! Duduk Pak. Kemana ke situ dah? Mana kah? Sini paling ini. Tromboyan. Hah? Tromboy tak? Begini rame sana. Aduh, Banyak ini kisah koler-koler tuh. banyak tahu jendak ada tuh tuh. Nomor gua ada kunjung ada ini enggak. Nggak ada kabar dingin. Berapa? Yang tahu Basna lo? Oh, Basna, kenapa? Yang copet tuh. Anak buahnya ada hanya rumus kena ini. Siapa ngarannya ya? Ngaran memetakan. Amel kah? Mas, Tadi siapa? ini corek kah? Ibu. Amel. Amel. Bukasnya ini. Ih, Enggak tahu lah. Betato. Sini nah. Patuh kayo ah? Mana ya? Bunga, ada nggak? Apa? Pilingannya otop tuh. Oh, pijit. Halo ya, Pian di mana? Orang hanya mengatakan Pian baju banjir deh semua ini. Siapa nih? Biar jengin usul. Ayo ah.
Kong. Bagiannya karena kumpulan di sini juga. Jadi bagian yang apa pencopet tuh kesinian seberatannya nyeteron aku. Jadi kan kalau misalkan pencopet lo areanya kan ditentukan ya kan masing-masing ada area. Jadi kan kesini juga kayak sore-sore. Jadi kan setoran non aku. Ini. Enggak kan apa mau ikam? Bakas tadi rongkop saya. Kita jerungkup di mana? Maka di anu di poli orang saya. Anak tetangga belum potong jam masih hidup. Kenapa jadi sawat ke anu orang? Kan dipukuli orang di mana? Anak di kerbutinya saya Pak. Tahuan orang lagi kami copet. Ketahuannya dipukulinya ya Pak. Hasilnya mana? Ada, dapat. Harinya? Ada anu saya. Nang salah. Tot. Berapa itu anak gua? Banyak pokoknya banyak. Tenang aja ikam. Kau aja makan namun petaku asal bujur-bujur kan dapat. Apa ini? Apa ini? Ini ada Bu saya. Kenapa itu? Saya ini Bang, saya orang dapatnya Bu saya. Apa yang saya itu? Tugasan apa aku petakon? Kayak itu Bang, saya sudah Bu saya. Hendak jadi apa ikam kayak ini? Ada kau Bu saya ini ada Bu saya ya Pak. Aku kada terima alasan apapun. Yang penting kamu datang bawa duit. Apa bilang kabar sih Kong? Nah, ini udah nunggu saya paling banyak dah detailnya. Ini yang punya dia basic fiction, kendaraannya Fiction. dompetnya ganal. Di mana kamu copet? Di anu park ATM sana Bu saya. ATM di mana? ATM di anu tuh. Kancang lah duitnya. Kancang tuh lihat tuh Bos. Nah, kancang. Segak Maksud ikam apa kayak ini? gaib kalau Bu saya duitnya. Nah, ampunnya Maksud nih. ikam apa? Aku mah lajari ikam uyu-uyu kayak ini aja hasilnya. Gasan makan ikan sehari aja ini kan kawa. Untuk mungkin pengandut ilmu hitam ampunnya Bu saya. Ilmu hitam apa pulang sih Kong? Berdua nih. Nah, Ayo banal saya. Ganal barang lah. ganal lah, Bah. Ini yang ganal. Ini ganal nah. Kamu hanya wa. Nyawa tadi kan nolongin. Jenggot aja dipanjangin. Sudah lihatin nani nah hasil apa ikam nah. Bulannya Bling, berdua Bu nih, saya. bling. Bulannya Ya dulu kamu serangan Bu saya. Maka kalau dipukuli orang bilang aduh, hai. Astagfirullah. Sama aja. Aduh. Ini apa? Kami ini? Gasan apa ya? Sama. Rasul? Oh, dia tadi berat benar bos. Saya membawa bos saya. Awat atau Ikam, batu? stop. Ikam sama seberataan. Aku melajari gasan ikam nih. Tadi hasilnya tuh bulat dari bank membawa duit setengah M. Ajin gasan menyetorinya. Tadi bulat dalam bank Tapi apa mau hasilnya apa? Sama aja, Bos. Kami Sama. jam buka manu ini nih bahaya banget tadi tuh. Yang penting datang membawa duit. Kayak Copet kuda. seorang kayak itu. Aku yuk melajari ikam nah. Lihat nah nih. Kenapa? Hanya sehari ngumpet aku. Kenalkan dulu Amel. Dapat berapa? Siapa ini? Dapat 600.000 satu mat banda kan sampai 5 menit. Bagian ikam seharian dapatnya apa? Ini charger waras sambungannya gasan apa? Karena kau mences. Apa ada? Ini apa nih duit recehan gasan apa? Ininya bling karena terpakai juga. Ikam ada dompetnya kan ada isinya. Ikam apa kunci motor kan terpakai. Setidaknya pian tuh menghargai bos saya. Ada Kami harganya ini gasan uyuh. makan kau lah dijual nih. Namun dipukuli pang kami pang kayak apa? Ini kayak apa nah bagian ikam malam nih kada ada yang dapat makannya. Ada Oh, pang. apa itu? Apa nih bos? Apa nih? Bos? Tahu. Siapa nih? Mana ikam ha? Mana? Waduh, Ampun. Pak, awak nih. Ampun. Kamu copet kah? Ada enggak? Ampun. Kenapa ikam jadi jambret ha? Ampun aja ya. Ulun babinian dikasari lah. Ikam nih kasar, aku lebih kasar. Ikam siapa? Ulun, ampun nah, ulun nih babinian. Baik kamu gawe di duduk tamu daripada copet. Siapa kamu nyopet? Aku kan Kita anak ngarep. copet. Ma bungasnya ulun nih kayak Kamu gini. ngare aku bener. Copet semua tadi tongkrongannya ikam tadi. Aku anak buahnya aja. Nih aku sama ikam di Facebook nih. Copet bajingan jar. Lain, Facebook lain itu. Apa Apa ngaran minggu tanganku nih? Amalia Jahara namaku. Bawa aja dah. Mana mau Oh, Rosman? kemana? Jangan dibawa. Apa saja kami. Kantor kami kantor. Rosman lagi. Ada. Rosman ja. Ada. Basta. Aku babinian dikenyakan lah. Mau itu penjahat yang binian. Kelihatan orang mana babinian. Apa nyawa di sini? Amel Siapa nih? Kawan nyawa kah? Amel. Kenapa Amel nih? Tolong. Kenapa? Misalkan kadang lo ini hukum karena kamu kadang mengenal kawan bro. Walaupun ikam kawan kami, inya berbuat jahat. Demi sayang hukum pun lewat. Ini pun ngerimnya ini santai ya. Ikam, lain aku.
Mulut nih. Hukum Ini tetap jalan. mencopet ribuan tahun dah. Tetap Yang aja mana bawa. Indosiar benaga-naga tuh. Mohon benar Lampian. Ini yang berlamnya. Kamu yang melihat Kayak Pak, ini mau mohon kita minta lepas ini. Sayang apa? Apa yang sayang 3 bulan dikam hilang ha? ada lalat dah. Kemarin kalau mau melek aku tuh sayang. Tentang kayak ini gara-gara nyawa ya Nay. Aku rela kayak ini melek nikam. Apa yang ikam relakan? Ikam rela sama tahu kayak ini. Aku rela kayak apa aja masuk penjara ke aku. Ikam mau gantinya jadi aku. Aku ada bapak. Aku mohon lah, harap. Mohon benar. Kalau misalkan ini, aku jadi gantinya kan bapak. Tapi hukum tetap jalan boy. Rakawa. Ganti aku, Ganti apa sanak? ganti aku hukumannya. Serius kan nih? Hukum aku serius. Ya Pak. Hukuman yang berulang. Tapi dengan syarat Apapun itu, kalau Amel ketahuan lagi copet, kalian berdua penjara sampai kawin mati. Di penjara. Kayak Anggap apa? ada. Toleransinya. aku yakin namanya gak bakal. Aku bang kayak Pak. Akulah mun jadi ikam, lebih baik ikam bergabungan bun kami. Nyata jadi hasil daripada ini. Banyak aja binian yang terbaik pada ini. Nanggal hukum dah copetnya nih. Banyak pas berawang banyak. Aku tahu, 150 aja. bubuhan ikam tuh tahu rasanya jadi aku nih kayak apa. Aku Kamu suka soalnya jadi lah. jadi guera. Soalnya sayang lawan bilian. Suah aku. Yang menyelamatkan Ninya tuh aku. Baunya untung kam. Biar aja. Aku setuju. Kalau aku sayang. Ya Pak, mandan lepas kan ini. Ikam ini kayak apa? Aku bingung juga nah. Kami komandan aku. Seharusnya Siapa? kamu kau menentukan. Tapasakan aja Gin. Oh, Allah, pasti Kami babinian. Mun RA Kartini masih hidup. Supan kam jadi bingin gini. Supan non bangsa Indonesia kayak ini. Buruk lagi kamu nih sebenarnya. Buruk Tapi yang ikam juga bau. Gombang. Dulu anak minta jelasan pian dia lagi nakawa kada menggantikan Amel lawan ulunan penjara. Sebenarnya kita butuh bang orang kayak ini. Lain aja nah. Aja ikam. Ikam. Bebas. Tapi dengan syarat harus lapor, wajib lapor. Makasih Pak. Aduh sah. Kami lain Aku kasar weh ini. Kami lain kiai. Terus salimi. Kami lain ustad. Terus salimi. Lah, nyati lah. Ini tangati nih nah, anak buah ikam nih nah. Pacar ikam anak buah ikam nih. Ada lo, ID cardnya mana? Nah ini nabrak deh lo. Kada daulun. Apa nang kayak ini? Di pagi tadi. Ulung aku. Udah dibesarkan dah. Kayak ulung beli kakan bujur. Awah, ini. Dompetnya kan ada di sini. Hadangi dulu. Kayak ulung beli kakan. Babila kita ketemu kayak kita beli kakan. Bah, perlu gajiin dah. Cepatnya lah. Kayak ulung beli kakan. Bujuran nah. Nah, kamu. Makasih keberatan. Nyati lah. Rumahku di Pambain 4 lah. Thank you. Makasih Pak. Aku kan udah dilabrak Kak. Kami juga bang mencinta bicara nih. Kekuatan cinta nih bisa membawa kehidupan. Tahi Bisa mengalahkan segalanya. Coklat. Cinta kau mengalahkan segalanya. Ya. Ini bang. Asal dapat ID card begitu sudah. Ya lo. Ya. Kada menyimpan bos doyok. Jadi kamu sebagai rekanku nalah mengatakan yang bisa menjatuhkan karir seorang tuh sebutin Apa itu? tahta, harta. Yang tadi Wanita. Oke? Itu pintar! Dan 2, dagang 1, tag 4. Ngomong doang ya nih kayak pejabat. Dari dia orang ya. Salah Honda bang. Kan itu muncul. Itu ada. Kenapa jadi? Kan. Menyanyi. Bonika melaju banget jalannya santai ya. Hahaha.
Dia kan muncul dari cara Ya situ jenang ay. Kan habis dari sini 3, 2, 1 aja kami langsung balik. 3, 2, 1 ya. Bisa antar sudah tunggu. Ini masuk Wan. Masuk berikutnya lagi. Ada bagus banget. Ya itu. Jangan lupa bagus ya. Record.